Kalangan DPRD mempertanyakan minimnya keberadaan bus sekolah yang disediakan Dinas Perhubungan sehingga pengangkutan siswa sekolah kurang optimal. Pihaknya berharap keberadaan bus sekolah bantuan dari pusat untuk ditambah dengan anggaran APBD Kota Kediri. Para wakil rakyat menyikapi keberadaan 3 bus sekolah yang kini dikelola pemerintah daerah untuk mengangkut para murid berangkat ke sekolahan. Keberadaan bus bantuan dari pemerintah pusat tersebut sudah beroperasi sejak tahun kemarin, tetapi jumlahnya cukup minim. Praktis, para siswa yang terangkut harus berdesak-desakan dengan yang lain, sehingga mereka tidak nyaman, bahkan sebagian dari mereka juga harus terlambat masuk sekolah. Anggota Komisi B DPRD Kota Kediri meminta agar nantinya dinas terkait menganggarkan tambahan pembelian bus sekolah. Hal tersebut agar semua para pelajar yang sekolah di Kediri merasa nyaman saat berangkat ke sekolah. Biasa, tapi kalau praktis biar berlambat nanti tidak ada transisinya. Yang menjadi pertanyaan saya bahwa apakah hanya 3 itu? Yang pertanyaan ini saya sampaikan kepada teman-teman perhubungan waktu reses itu menanyakan seperti itu. Sementara itu, Kepala Dinas Perhubungan Kota Kediri, Ferry Jatmiko, mengatakan pihaknya cukup bangga dipercaya pemerintah pusat mendapat hibah 3 bus sekolah. Untuk ke depan, pihaknya merencanakan untuk meminta CSR dari beberapa perusahaan yang ada di wilayah Kediri. Dari Kediri, Rofian Rizky, BIOS TV.